Hai, Herbal Jadul kembali lagi dengan tips-tips herbal jadulnya yang terjamin akan khasiatnya. Cuaca memang tidak bisa kita tebak, tapi penyakit yang ditimbulkan juga banyak. Dan karena itu, kita harus sedia payung sebelum hujan. Dan penyakit yang paling banyak disebabkan oleh cuaca yang berpindah-pindah adalah batuk. Kali ini saya akan membuat obat herbal batuk. Berikut ini bahannya. Ada gula merah, sekitar setengah ons, yang nantinya kita potong tipis-tipis agar halus. Lalu ada jahe sekitar 1 ons. Jahe nantinya kita akan parut menggunakan parutan keju. Lalu ada air putih 500 ml yang nantinya akan digunakan sebagai perebusan jahe dan gula jawa. Selanjutnya ambil gula merah. Kita akan mengiris tipis-tipis gula merah agar halus. Gula merah adalah jenis gula yang dibuat dari nira, yaitu cairan yang dikeluarkan dari bunga pohon keluarga palma seperti kelapa, aren, dan siwalan. Manfaat gula merah juga sangat banyak, makanya saat membuat obat herbal rata-rata menggunakan gula merah sebagai pemanisnya. Manfaat gula merah seperti meningkatkan sistem kekebalan tubuh, melancarkan sirkulasi darah, menghangatkan tubuh dan mencegah batuk dan demam. Dan gula merah aman untuk diabetes, tapi belum sepenuhnya aman. Setelah mengiris-ngiris gula merah sudah selesai, kemudian langkah selanjutnya yaitu mematut jahe. Jahe adalah tanaman rimpang yang sangat populer sebagai rempah-rempah dan bahan obat. Rimpangnya berbentuk jemari yang menggembung di ruas-ruas tengah. Rasa dominan pedas disebabkan senyawa keton bernama zinc-ron. Dan jahe sangat sering digunakan sebagai bahan obat herbal karena jahe memiliki banyak manfaat sebagai kesehatan. Contohnya seperti mengobati gangguan pada pencernaan dan iritasi usus, bersifat anti alergi dan peradangan, meredakan rasa sakit, dan yang paling utama sebagai obat batuk dan demam. Apalagi jahe sangat cocok dikonsumsi saat cuaca dingin sebagai penghangat karena rasa jahe yang berasa pedas. Setelah selesai memarut jahe, selanjutnya kumpulkan gula merah menjadi satu dengan jahe, yang nantinya kita akan merebus bersamaan keduanya ke dalam air 500 ml. Selanjutnya, siapkan panci dan kompor. Masak hingga mendidih dulu. Baru masukkan jahe dan gula merah ke dalam gelas. Sebelum kalian melanjutkan video ini, jangan lupa kalian untuk klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya, agar kalian selalu mendapatkan update video dari channel Herbal Jadul, dan beri like dan komentar positif. Setelah air sudah terlihat mendidih, baru masukkan parutan jahe dan gula merah halusnya ke dalam panci yang berisi air yang dimasak. Rebus parutan jahe dan gula merah beberapa lama sampai air sedikit berkurang dan wangi dari rebusan jahe dan gula merah tercium. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, dan asap sebagainya. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu, misalnya debu reseptor batuk. Kemudian reseptor akan mengalirkan lewat saraf ke pusat batuk yang berada di otak. Di sini akan memberi sinyal kepada otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi, hingga terjadilah batuk. Setelah air sudah sedikit berkurang dan wangi rebusan sudah tercium,
itu tandanya sudah jadi. Lalu kita angkat. Kemudian kita tuang perlahan karena sambil kita saring-saring agar parutan jahe tidak ikut keluar. Penyebab batuk. Batuk disebabkan oleh adanya peradangan pada lapisan lendir saluran pernapasan, bisa juga disebabkan oleh faktor lingkungan seperti cuaca berubah-ubah, udara berdebu, udara sangat dingin, dan bisa juga karena terlalu sering mengonsumsi minuman dingin dan makanan yang berminyak. Adapun gejalanya seperti batuk berdahak pada umumnya disebabkan oleh influenza. Gejalanya yaitu demam yang tinggi disertai otot tubuh yang kaku, bersin-bersin, hidung bersumbat, dan sakit tenggorokan. Namun batuk berdahak juga timbul akibat peradangan pada paru-paru. Itulah gejala-gejalanya, dan tidak lupa pencegahannya. Mencegah pun cukup mudah. Hindari kebiasaan merokok, gunakan masker, perbanyak minum air putih, dan hindari makanan berminyak. Itulah cara pencegahannya. Dan untuk mengobati batuk itu sangat mudah. Anda tinggal menonton video ini sampai habis, lalu Anda bisa mencobanya ramuan ini. Anda bisa minum obat ini cukup 2 kali sehari saat batuk. Selamat mencoba.